Ali be ɲiŋ le moo la kibaaroo to. Government accused of marginalizing people with disability. Mansakundaa ye i buloo coodi i la de. I ko i ye i ɲaalaa moolu kaŋ ne, walla i ye fatamfansoo le dundi moolu niŋ moo doolu teema meŋ ye a loŋ ko wolu le ye lanjuuroo soto bankoo kaŋ jaŋ. I ko saayiŋ de i ye fatamfansoo dundi i niŋ moo doolu teema de. Jumaa le ye mansakundaa accuse? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la i ko saaɲaŋ baadaa la, i ye ɲiifurewo le tara jee meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake, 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 wili wiloolu. I ye wolu le tara laariŋ baadaa la, i bee be faariŋ. Kuwolu keta ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko TRRC, i maŋ ɲaŋ na APRC bondi la moolu kono, walla feŋolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le ye Yaya Jammeh maakoyi jaŋ. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ a be ke la ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la High Court. Tuma Njai meŋ ye a loŋ ko ate bota PPP le, a taata kumoo doo samba High Court. I ko de, High Court sonta Tuma Njai la kumakaŋo la le, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko PPP la ɲaatonkoo saayiŋ teŋ, a ye a faŋ jamfandi, ka a faŋ kumandi, ate lemu PPP ɲaatonkoo ti. Anduŋ i ye IEC fanaŋ kumandi, i kana ɲiŋ ɲaatonkoo suutee foloo, fo tili 7 janniŋ kuwolu be laa la ɲaamiŋ. High Court la ruling keta ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la tumoo meŋ na samaa baa naata bankoo kaŋ jaŋ. Kara doo le bi jee meŋ be ko Upper River Region, i ko senelaalu faŋ doolu bi jee wolu ye samaa daamuta le de, i ye fuyiroo daamuta le. Kuwolu be laariŋ ɲaadii Upper River Region, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la President Adama Barrow, a ye tombondiroo ke moo doolu la meŋ ye a loŋ ko a ye palaasoo dii wolu la, palaasi kummaa baa, jumaa ɲoolu le ɲiŋ ti, aniŋ a ye palaasi jumaa ɲoolu le dii i la. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la political partyolu i la supporterolu meŋ mu i la kanuntewolu ti, i ye i dandalaa baake ko i si fata ka kumoo janjandi meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, meŋ mu false information ti. Jumaa le ye i dandalaa, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, ŋa kumaasi niŋ Ansumana Tarawale la, miŋ ye a loŋ ko m be a kumandi kaŋ daameŋ, wo le Jaamanti, niŋ ŋa a soto, ŋa a dundi programme kono. Hello, Ansumana. Yaa, assalamu alaikum. Jarra, aniŋ Lamin Sanyang, aniŋ King FM lamoyilaalu, ali baadiŋmaa le mu Ansumana Tarawale, FDPR, Old Badibou la FDPR, meŋ be diaspora. Baraka, ŋa i soto programme to ɲaameŋ. Saama United Democratic Party ɲanta ka meeting o ke ali la saatewo to, miŋ ye a loŋ ko wo le rally ti ali la saatewo ɲiŋ to. So far, so good, ali la preparation wala parendiroo be laariŋ ɲaadii le? Yoo, alhamdulillahi rabbil alamin, Jarra, Old Badibou, ko ŋa a loŋ ɲaameŋ, i la meeting-olu ye a loo la le, a ka baayi, bari daliiloo meŋ a ka baayi, wo le mu ka Gambia la luwaa buuɲaa aniŋ ka a kuliyaa. Saayiŋ wo daliiloo, kabiriŋ wo kuwolu bota jee, saayiŋ teŋ parendiroo keta le sooma sibitoo karoo tili 12 le be ke la rally ti Njaba Kunda, i ye wo to saatewo kere ka a ke jee. Parendiroolu minnu ye a loŋ i be ke kaŋ Njaba Kunda diŋolu, alhamdulillahi, i ye a kata aniŋ Central Badibou la dipitoo Suleiman Sawo aniŋ constituency chairman o Suleiman Sanyang aniŋ Masane Camuñolu mennu be Njaba Kunda aniŋ Tarawaleñolu. Parendiroo keta le, Mohamed Lamin Diba chairman o aniŋ Ibrahima Sabali, meŋ mu kafoo faamaa be State Spain. I niŋ i la kafudiŋ Babou Singate ɲoŋ. I ye parendiroo meŋ ke, n se kumoo sutiyandi daameŋ to, Njaba Kunda diŋolu faŋ foloo foloo, wolu ye famboo meŋ kamma, wo le mu n se a fo i be ɲinsoo meŋ ye a loŋ i ye a kerekere, a bi taa ɲinsi 7 wo ɲinsi 8. Njaba Kunda diŋolu kontaanoo kamma la pour que UDP jiyaa Njaba Kunda kono. Haa, ŋa a meŋ ɲinsi 7 wo ɲinsi 8, ŋa kibaaroolu meŋ soto, saayiŋ teŋ Njaba Kunda diŋolu faŋo maŋ pare. Old Badibou faŋo, wolu fanaŋ parendiroo meŋ bi taa fo ɲinsi 6, wolu fanaŋ ye wo le saŋ. Nduŋ saatee jamaalu fanaŋ be jee le, meŋ be dendiŋ na Salikaɲe ɲolu la, Kinte Kunda, Maraŋ Kunda, Karantaba aniŋ Noo Kunda ɲolu. Saatewolu minnu ye a loŋ i be paree naŋ bee kaŋ wo la, ŋa a loŋ ɲinsoo meŋ be faa la jee saayiŋ de, kontiroo to ka ɲinsi 20 maafaŋo la, i be wo le bayindi kaŋ niŋ Ala sonta. Ansumana, ɲiŋ meeting-o ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ali be wo le ke kaŋ teŋ, a naata waati le la, waatoo miŋ ye a loŋ ko voter registration meŋ mu kayiti diyo ti a be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ali ye a je ko a be kummaayaa la hani bii pour ka meeting-o ɲiŋ ke? Niŋ i ye a je a be kummaayaa la, ko meŋ maŋ fo ka bankoo la luwaa buuɲaa ka a kuliyaa, Old Badibou ɲanta rally ke la juuna le, bari aniŋ coronavirus banta, wo le ye a tinna ŋa a baayi. Bari Old Badibou ye strategy soto le, wo le ye a tinna ye rally programme fanaŋ soto. King FM doo ka ke jee, i ka wo ke jee dimanche, wo dimanche, i ka doo ka Pa Modou Bojang Show radio to, wo bee pour ka moolu kalamutandi. Wo to ɲiŋ rally ɲiŋ fanaŋ teŋ kalamutandi rek kiliŋo la, minaŋ faŋo mu karte faŋo la kummaayaa ti. Wo daliiloo le ye a tinna i ye moolu kumandi ka a je ko ka moolu kalamutandi. Baawo ka moolu doolu ka a fo ko voters be keeriŋ. Bari voters moo-wo-moo ye a loŋ ko feŋ ne ka a tinna i ka karte kesoo ɲini, aniŋ minaŋ i ɲanta a fayi la. Woto Old Badibou la ɲiŋ rally meŋ yitandi moolu la, wo leŋ saayiŋ ɲiŋ ne mu rally ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a sotota Gambia kono maamira ɲoŋo be soto la koteŋ ka Gambia diŋolu bee kalamutandi. Parendiroo meŋ be ke kaŋ Njaba Kunda, Ibrahima, niŋ i futata Njaba Kunda, saayiŋ teŋ saatewo la karama faŋo doolu i ka a miira i be New York City le. Kaatu Kaatu nte naata liifoo la Gambia le, ntolu la maafaŋo la, wolu ye street lightolu faŋo pareendi a kamma le, meŋ mu solar lightoo ti, meŋ bi naa wolu saŋ, duŋ maafaŋ doolu fanaŋ ye a ke le, saayiŋ maafaŋ doolu fanaŋ wolu sanniŋ saba. I be a je la ko saayiŋ wo bee ka paree, wolu bari bila ɲiŋ rally kaŋ puru saatewo kono se tara fanooriŋ ɲaa wo ɲaarandi ɲaama. Aniŋ parendiri kuu jamaa lelu be keriŋ. Ŋa kalamutandiro ke, saatewolu meŋ buka karaŋ Kabba, Kinte Kunda, Maraŋ Kunda, wolu faŋ ŋa jali ŋa araadoo kumandi, wolu ko n si naa saree kiliŋ naa foloo, wolu be taama la i siŋo la le, i niŋ jaloo ka kankuraŋ baa, ka turuŋo ke, ka duŋ Jaaba Kunda kono, Noo Kunda be wo le ke kaŋ, Salikaɲe be wo le ke kaŋ, ka bo Kerewan fo Saba Sanjaŋ, wala Jeni Sanjaŋ, wolu bee be wo parendiroo ke kaŋ. Ibrahima, niŋ i lafita futa la ɲiŋ dulaa to, moo kummaa jamaa le faŋo bota diaspora, Central Badibuntu diŋolu ɲiŋ tembeŋ wolu bee jiita Gambia bankoo kaŋ ne, n na musu jatabaa doolu bota naŋ diaspora, ali be wo faŋo diyaamoo kaŋ, i ye special diyaamoo dii wo musoolu la, n maŋ lafi ka a too fo saayiŋ, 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 bari puru ka buuɲaa dii a la, Ba Ousainou Darboe faŋo le wo dii a la, puru a ye loo platform o to, meŋ mu Old Badibou la looŋo ti. Asuma, muŋ ne ye a tinna ali be ɲiŋ such a befitting welcome, wala ɲiŋ bendundiri ɲiimaa siifaa, ali be wo organize kaŋ, wala tuma ali be wo dii kaŋ UDP la wo tundoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ karte fayoo ye a ɲaatiliŋ naŋ? Haa, i ye a loŋ diyaamoolu ka siyaa le, baawo Gambia daa wo daa i ka a fo university, university. Bari Badibou la university yaa, wo meŋ ke, i ye a loŋ Badibou, niŋ itolu bulata moo meŋ nooma, ŋaniyoo le ka a tinna i ka bula i nooma. A meŋ ka feŋ kuu ti. Badibou diŋo be meŋ ye loŋ. Niŋ i futata Badibou kono, i ye, alhamdulillah, i ye i faŋ buuɲaa le, i ye i la saatewolu le topatoo, i ye dulaalu topatoo. Wo to niŋ i be bula la moo wo moo nooma, ŋaniya senoo le ka i bulandi nooma. I ye a je Ousainou Darboe, to be honestly, a loota bankoo ye ne, a ye bankoo le je, Badibou diŋolu fanaŋ ye wo le suutee jee. I maŋ bula moo nooma feŋ kuu la, i bulata meŋ nooma, meŋ be tooɲaa sabatindi la bankoo kaŋ, nuŋ fanaŋ a be banku diŋolu la ɲantoo dii la le. Wo to niŋ i be Ousainou la history juubee Gambia bankoo kaŋ, m maŋ a miira leader be, ɲaatonkaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko a ye history meŋ soto, meŋ be seneyaariŋ, meŋ Ousainou Darboe sii, ntolu la Badibou diŋolu ye wo jeeroo le. Wo to niŋ i ko Badibou be ɲiŋ party kaariŋ, party kaariŋ, a be koyi la ɲiŋ siloo le to. Wo to atolu journalistolu be daa wo daa, i ye meŋ buuɲaa, i ye meŋ kumandi jee, Dukare ye ali bee buuɲaa to kumandi, ali futa jee, moo wo moo ye a je i ɲaa la. Badibou la rally, ŋa a miira ɲiŋ ne be la kuu faa round ti niŋ Ala sonta janniŋ karte fayoo teema fanaŋ. A baraka baake Asumana, thank you so much for your time. A baraka. Wo to m be a fo la Gambia diŋolu ŋa bee kumandi jee, sako n na baadiŋ ciyankoolu, niŋ i bi taa doroŋ, moo wo moo niŋ i la karayiroo niŋ i la palaatoo le taa, aniŋ sarakuloolu, ŋa a miira i be kuu je la Badibou, inshallah, bari i ye a bee tara ɲaamiŋ faŋo, tundi wo tundi be Gambia kono, all division, saatewo maafaŋo fanaŋ naata ye wo tundoolu bee tara le, chairmanoo ɲanta taa la daa to, saayiŋ i ye wo bee parendi le, moo wo moo be jiyaa la daameŋ to, a bee be pareeriŋ ne, inshallah, ali be kuu je la Badibou saayiŋ sooma. Wo to Mamadou Lamin Dibba, a la chairmanyaa, Ba Bolon Siŋara, Alimami Keita PRO, aniŋ Suleiman Dampha ɲolu, Ibrahima Sabally, Mody Sabally ɲolu, Alimami Sabally, inshallah, ali be kuu je la Badibou, a be ali ɲaafaa la, n na wandi faŋ bayi, catoo, ali be a tara la jee le, meŋ mu Jali Ɲaara baa ti. A baraka baake, a baraka baake, Ansumana Traoré be diyaamu kaŋ wo le meŋ ye a loŋ ko ate lem deputy PRO ti Old Badibou, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i be i la rally organise kaŋ, i ko i be a ke kaŋ luŋo meŋ na, wo lem saama sibitoo ti, June karoo tili 12, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Central Badibou. Central Badibou, a ka munta wo meeting te easy la. Yeah, a ka munta a meeting ɲiŋ te easy la. December 4th, a ka munta i bee be wo le ɲaasii kaŋ ka a jiibee kuwolu bi taa labaŋ na ɲaameŋ December on the 4th, karte fayoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. A ka munta bee be i la biroo parendi kaŋ. Moo bee be i la biroo parendi kaŋ. Na moo kiliŋ too fo Masani Cham, a ko UDP be win 100% jaŋ. A ka I be Badibunkoolu maa la de, m bi taa wolu la de. I buka a fo 100% jaŋ, i ka a fo le percent. 100%. Ka ali tentu ka ali jayi, ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ ciika, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ niŋ meŋ wulita ŋa a juubee, Foroyaa Newspaper be m bulu, i la kibaari taalaa Hatabu Ɲaŋ ye safeeroo ke. I ko ɲewolu meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake, meŋ ye a loŋ ko a bi taa wili wiliwoolu, i ye wolu le tara laariŋ Saaɲaŋ beachoo to ɲiŋ wiikoo meŋ ye a loŋ ko m bota a kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ kibaari bundaa la, Colonel, ate le mu proprietor ti walla ate le taa mu Beach Mouth Eco Lodge, meŋ ye a loŋ ko wo le be Saaɲaŋ, a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ko de, ate wulita le ka taa taamaŋ taamaŋo la, walla ka bo a la lodgeoo to ka taa taamaŋ taamaŋo la beachoo to. A ko bari a ye meŋ je a ɲaa la, a ka munta a kabakuyaata baake. A ko, "What I saw is thousands and thousands of dead fish." Ŋa si ɲewolu je meŋ ye a loŋ ko a be faariŋ, ɲiŋ wili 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 wiliwolu. Ŋa wolu le je i be faariŋ, i be laariŋ. Anduŋ hakiloo taata meŋ kaŋ, wo le mu ko, ɲiŋ bee be faariŋ jaŋ, a be laariŋ jaŋ, Gambiyanolu be konkoriŋ, a ye a yitandi kibaari bundaalu la. Kibaaroo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko de, a ko biriŋ n ye ɲiŋ je, kumboo faŋ wo le dunta n ɲaa koto. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ ɲewolu meŋ ye a loŋ ko a be faariŋ jaŋ, a bee be laariŋ jaŋ, a ɲiŋ wuli wuloolu le mu ɲiŋ ti, moo te yirikoo faŋ fo noo la. A ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. Sanyang Beach, moo jamaa ye a je ko jee, ate le mu beachoo ti ɲiŋ Gambia kono jaŋ, meŋ ɲiiɲaata beachoolu bee ti Gambia kono jaŋ. Bari saayiŋ teŋ de, ɲiŋ ɲee furoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tara laariŋ ɲiŋ dulaa to, dulaa bee to taariŋ. Ɲiŋ si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si tourism meŋ mu tubaabu luntaŋolu la naa, walla i la tuwaa niŋ naa i ka meŋ ke wo beachoo to, a si a lanjuru noo de. Bari ɲinnu te ke la noo moo ti meŋ ye a loŋ ko i si i kuu noo wo beachoo to, niŋ a tara ɲiŋ ɲee furoolu be laariŋ, i be laariŋ ɲiŋ dulaa bee to, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko this is really alarming. A ko ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a jikilatewoo warata baake. Anduŋ a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n na tourism walla n na tubaabu luntaŋolu la naa bankoo kaŋ, a si a lanjuru noo. Anduŋ n na fishing industry meŋ mu n na ɲee muta dulaa faŋo ti, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si lanjuroo laa noo a kaŋ. Ɲiŋ ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye. A ko ɲiŋ keŋolu meŋ ye a loŋ ko i be laariŋ teŋ, ɲiŋ naata, ɲiŋ maŋ ke faŋ ti, i maŋ i faŋ naa fayi jee de. Niŋ i ye a je i be laariŋ jee, moolu le ye i fayi jee, walla moolu le ye naa fayi jee ka i joloŋ ɲiŋ dulaa to. Ɲewo te a faŋ naa fayi noo la dulaa to, a faŋ landi jee, a ye a yitandi kibaarolu to. A ko ɲiŋ ɲaa, niŋ i ye a juubee, ɲiŋ bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ɲee siifaalu bee le be jee, a maŋ daŋ caaloo la, yaayaboyolu be jee le, aniŋ ɲee koteŋolu, wolu bee be laariŋ ɲiŋ dulaa to. Ɲiŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake, a ye a yitandi kibaarolu to. A ko, I have been working in Sanyang Beach. A ko nte be dookuwo la Sanyang Beach to jaŋ, meŋ siyaata sanji 5 ti. Bari n ka ɲiŋ siifaalu je le, bari ɲiŋ ɲee jamaa siifaa puru ka a je laariŋ teŋ, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee faŋ, a be taa fo kilomita 2, i ɲaa te a baŋ noo la, ɲewo be jurumariŋ dulaa bee to. Ɲiŋ naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko nene maŋ a je, ɲiŋ ɲee jamaa siifaa ye tara jurumariŋ badaa la, meŋ ye a loŋ ko a bee be faariŋ, a keta ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye nte niyo tuyaa baake, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko, this is horrible. I have never experienced this before. Ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. Anduŋ nene maŋ ɲiŋ siifaa je n na baluwo kono, biriŋ ŋa dookuwo daamuta jaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko Ministry of Fisheries, minista bundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲee mutoo la bankoo kaŋ jaŋ, i ɲanta naa la i faŋ ye le, i ye ɲiŋ je, ɲiŋ ɲewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ ɲiŋ Sanyang Beach to jaŋ. I be a je la moo te a fo la, i faŋolu si a je i faŋ ye. Anduŋ ɲiŋ fish meal factory meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ faŋ, soko ɲiŋ dulaa to jaŋ, ŋa m buloo coodi ɲiŋ ne la faŋ, ɲiŋ ne responsible ta, ko ɲiŋ ne faŋo be ɲiŋ kuwo kooma, a ye a yitandi kibaaroo to. A naata kumandiroo ke mansakundaa la. A ko ɲiŋ factory meŋ be ɲiŋ tundoo la de, i ɲanta ɲiŋ fish meal factory, i ɲanta i soroŋ na le janniŋ a be tardee la. Bari ɲiŋ ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be meŋ ke kaŋ ɲiŋ dulaa to, a kabakuyaata baake, a ye a yitandi kibaaroo to. Ousainou Sarr, ate mu veteran fisherman ti, walla ate meeta ɲee mutoo la, meŋ siyaata sanji 30 ti a be ɲiŋ dulaa to Sanyang, anduŋ ate le mu member ti walla a be kafoo kono, i ka a fo meŋ ko All Artificial Fisheries Corporation. Ate be wo moolu ti, walla a mu moolu ti wo kafoo kono. Ate fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye de. Tumoo meŋ na a ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu be keriŋ teŋ, niŋ i ye a juubee, ate be kafoo kono meŋ ye a loŋ ko itelu le ka juubeeroo ke, ɲiŋ suutoo ɲee mutalaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲee mutoo ke, ka bo Barra ka taa fo Kartong. A ko bari ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye a je teŋ, a ka munta a jikilatewo warata baake. Anduŋ biriŋ a ye a je, a ko a kumboo wo le dunta a kono. Bari a be destruction walla a be tiɲaaroo meŋ ke la, a ɲaa ye wo le je, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko Senegal commando, wolu ye i la baa jooyoo ɲiŋ walla i ye a soroŋ na de, suuta ɲee mutoo buka ke jee, ɲiŋ June karoo tili 1 la daamutata. Anduŋ i kombenta kuu la meŋ ye a loŋ ko i niŋ Gambia mansakundaa be, walla Gambia fanaŋ be wo le kono. Woto, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu be saabu kaŋ jee, a kabakuyaata baake. I do come to the beach at 6 a.m. Waati wo waati walla luŋ wo luŋ, ate ka naa baadaa la tala 6 somandaa. A ko bari a ɲaa ye meŋ je wo luŋo la, a ka munta a kabakuyaata baake, a ye a yitandi kibaarolu to. A ko ɲee mutalaalu walla ɲiŋ kuluŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka bo naŋ Senegal, i ka naa ɲiŋ fish meal factory supply bankoo kaŋ jaŋ. Ɲinnu niŋ ɲee jamaalu le ka naa. Anduŋ biriŋ niŋ ɲee jamaalu naata, factory maŋ naa a bee taa noo. Wo ye a tinna faŋ toolu meŋ tuta jee, i ye wolu le boŋ ɲiŋ dulaa to teŋ, meŋ ye a loŋ ko a naata ke mantooroo ti, a ye a yitandi kibaarolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko de, ɲiŋ ɲee mutalaalu, ɲiŋ kuluŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka bo naŋ Senegal, doolu ka bo naŋ Dakar, ka naa, ka bo naŋ Jaarajinu, Kafunti maafaŋo la, ka naa Senegal, ka naa Gambia jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ factory supply. Wolu le niŋ ɲewo naata meŋ ye a loŋ ko a tambita landoo la. Anduŋ factory maŋ naa suulaa bee la, wo ye a tinna faŋ i ye too boŋ ɲiŋ dulaa to, meŋ ye a loŋ ko a siyaata i la capacity ti, a ye a yitandi kibaarolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko de, a ko Senegal waatoo la faŋ, moolu kuluŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka bo naŋ jee, mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ ɲiŋ contrat, ɲiŋ fish meal factory contrat soto. Doolu bi jee faŋ, contrat te a niŋ ɲinnu teema. Bari i ka naa jee le, i ka ɲee waafi ɲinnu ma, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a naata kabakuyaa, a ye a yitandi kibaarolu to. Sheriff Bojang, meŋ ye a loŋ ko ate le mu chief supervisor ti Nissan factory, walla ɲiŋ fish meal factory plant, meŋ ye a loŋ ko wo le be Sanyang. Ate balanta ɲiŋ tuumiroolu la de, ko itelu la factory le buloo be ɲiŋ kono, walla itelu le faŋo saabuta a la. A ko wo maŋ ke tooɲaa ti, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. A ko niŋ a tara nuŋ itelu suulata ɲewo meŋ na, i ka wo le saŋ doroŋ, niŋ i maŋ suula meŋ na, i buka wo saŋ. Woto ka a fo ko itelu le ye ɲewo kumandi, walla itelu le ye ɲiŋ kuluntiyolu kumandi naŋ, i niŋ ɲewo puru ka naa saŋ, i ye too ɲiŋ fayi jee. A ko hani wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. Biriŋ i ye a ɲininkaa, ɲiŋ reporter walla ɲiŋ kibaari bundaa ye a ɲininkaa, saayiŋ muŋ ne ye ɲiŋ ɲee furewolu landi ɲiŋ baadaa la, walla muŋ ne ye ɲiŋ ɲewolu sii ɲiŋ baadaa la, meŋ ye a loŋ ko a siyaata jee baake. A ko a maŋ wo loŋ de. A ko bari a si ke noo, biriŋ ɲiŋ ɲeemutalaalu be deemoo la, ɲewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka kana jaloo la, i ka joloŋ, a si ke noo wolu le mu wolu ti. Meŋ ye a loŋ ko a naata moo jamaa jaahali, a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ saaɲaŋ saayiŋ teŋ de. Ɲiŋ ɲewo meŋ ye a loŋ ko a be jurumariŋ jee, meŋ ye a loŋ ko a tambita landoo la, a si bataa kuu jamaa laa noo n na tourism kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na tubaabu luntaŋo la taa niŋ naa ti, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa baadaa la. Woto moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be Fisheries Department, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲeemutoo la bankoo kaŋ jaŋ, ka tambi Ministry of Fisheries la, ko i ye taa ɲiŋ dulaa to de, i ye a juubee fayee, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le taa la, sinfaalu meŋ taa la, puru ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu be keriŋ saaɲaŋ teŋ, i si a pamaada noo ɲaameŋ, i ye a fo Foroyaa newspaper ye. A ka munta ɲee miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tara fayiriŋ baadaa la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata Gambia. A ka munta niŋ i taata meŋ ka taa tubaabu duu, ka taa Gambia bankoo waafi tubaaboolu yaa, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka meŋ fo wo le mu beautiful beaches, wala n na beacholu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲiiɲaata baake, niŋ i taata jee i te bataa kuu soto la. Niŋ ɲiŋ siifaalu ka finti social media, obviously tubaaboolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ, ka naa tourism la jaŋ, i ɲaa be a je la le. Ŋa a miira waatoo siita le puru ka a je ko n na baadaa borindoo m be a regulate la ɲaameŋ, sako beachoo miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata ko saaɲaŋ beachoo. Very well. Wo ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa maŋ ɲaŋ na caahaŋ laa la. Bari moo bee ye a loŋ tourism ka meŋ sii Gambia ma. Anduŋ na beautiful beaches meŋ be ko saaɲaŋ ɲolu aniŋ dulaa koto, n na ɲiŋ coastal villageolu. Ɲinnu mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta invest la jee, i ye jee protect at all cost. Niŋ a tara ɲewo juruma meŋ siyaata kilometer 2 ti, ɲee furoo be laariŋ, wo to kuwolu so. In fact, i ye ɲee juruma miŋ ye a loŋ ko a taata fo wo ɲoŋ tembo, banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia, moo jamaalu bi jee hani a tara nuŋ ko i ka ɲee soto noo, bari puru ka a domo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Bari waati soota moo jamaalu kumboota i ko ɲee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a daa maŋ diyaa. Ŋa a miira proper mechanism, feere soobee wolu le ɲanta ka soto la ka a je ko ɲiŋ isinoolu mennu be baadaa borindoo la, niŋ a tara nuŋ ko i telu lemu komeŋ tuumiroolu be kaŋ ɲaameŋ, ɲanta ka dulaa le soto daameŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ suu la ɲeelu meŋ, i be dispose la daameŋ, wala i be i boŋ na daameŋ, a tara nuŋ ko a te beachoo ɲiŋ toora la. I te tara la isinoo operate kaŋ, a tara nuŋ ko i maŋ proper waste management system o, i maŋ wo soto. Waaw, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Niŋ i ye a juubee faŋ, mennu daamata kibaari bundaa ye, jamaa ko biriŋ i ye wo ɲeolu je laariŋ, i niyo kuyaata baake. Niŋ i ye i miira average Gambianolu meŋ ye a loŋ ko konkoo be i la, i be fuwaariyaariŋ, doolu bi jee ka ɲewo faŋo saŋ, a ka koleyaa i bulu. Niŋ i naata wo ɲewo jamaa je jurumariŋ, i maŋ a ke ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a si moolu nafaa noo, wala niŋ a tara i faata i maŋ i samba dulaa to meŋ ye a loŋ ko a te moolu toora la. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa niyo kuyaa. Ministry of Water Resources, miŋ ye a loŋ ko wolu le marata, wala ntuma, miŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲee kuwo la, aniŋ neema feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be baa kono. Niŋ a tara nuŋ ko wolu maŋ loo dulaa, baraka maa taa noo a te ɲaa. National Assembly Select Committee on Environment, mennu ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke dendaŋ, i ɲanta i tontoŋ na le ka a je ko i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la dookuwo ke komeŋ i ɲanta ka a ke ɲaameŋ. Very well. National Assembly la Select Committee ɲanta act la le, and now, a maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ka a fo doroŋ m bi taa fact finding mission le la. Niŋ i ko i bi taa fact finding mission la, i ye moolu kibaari ko n ka naa jee le. Well, they will put their house in order, janniŋ ali ye futa. Kuu kundi ali be a je la jee, a be ke la ali la diyaa le ti. Niŋ ali bi taa jee, ali kana sara, ka a juubee kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu be taama kaŋ jee. Ali ye a je ali fayi. In fact, kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, i ye a yitandi ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be i kono, i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka ɲiŋ isintiyo le ke inform ka a fo i ye ɲiŋ moolu kana naa puru i ye i la house put in order wala i la dulaa dadaa, janniŋ ɲiŋ moolu be futa la le. Well, that is very sad. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko TRRC must not exonerate APRC as enabler of Jammeh. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper. I ko meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu United Democratic Party tooyaa la, i ko ate le ye a yitandi ko TRRC i maŋ ɲaŋ ka APRC, i maŋ ɲaŋ ka i bondi wala ka i seneyandi, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko dunoo miŋ ye a loŋ ko wolu be i bulu, ko i ye Yaya Jammeh paasaa le. Niŋ a tara nuŋ ko i be ke kaŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la final recommendation meŋ mu i la suuteeri labaŋo ti, niŋ i be a bondi kaŋ i ye a yitandi. Bayiri i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Truth Commission, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa commission ɲiŋ ti, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuwo ɲiŋ, i pareeta le ka a kumfaa. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ lookuŋ 2 kooma to, i pareeta ka moyiroo ke jamaa la fintoo la banta, puru ka kumakaŋolu dantee i ye a yitandi. Anduŋ i ko saayiŋ teŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ ne, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ finding, i ye dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, kisikisiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke, aniŋ fanaŋ suuteeroolu miŋ ye a loŋ ko i be taama la wolu la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tooɲaa commission noolu la dookuulaalu, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuu labaŋo, wala i la suuteeroolu, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a dii la peresidaŋo la July karoo kono i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto Yaya Jammeh la mansakundaa kono, i ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i meeta ka kumandiroo ke de, ka a fo APRC mu paati le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i jenkendi kara la le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i suuteeta le, ko i ye Yaya Jammeh sembentuyaa le, aniŋ ka a faasaa la keeɲaa la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a be diyaamu kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, Almaami Fandintaalu meŋ ka diyaamu UDP tooyaa la, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ, dictatorship miŋ ye a loŋ ko wo le mara jawoo ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka ke noo, wala a te ke noo la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ke noo la, niŋ a tara nuŋ ko moolu maŋ tara jee mennu sutiyaata kuwolu la, aniŋ fanaŋ i ye i faasaa i maarii la taamandiri ɲaa la. Anduŋ wo ɲaama TRRC, a ka munta wolu la dookuwo ɲiŋ, a ko i ye a londi meŋ kaŋ baake, wo le moolu la ɲanti tiɲaa ti, aniŋ marali ɲaa jawoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari mennu fanaŋ ye a loŋ ko i ye loo dulaa taa jee, ka faasaaroo ke dictatorship la, meŋ mu marali kuruŋo ti, wolu fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i buloo buloo bula a kono le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee, military junglers, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le keta Yaya Jammeh moo faalaalu ti, aniŋ fanaŋ administrative state, niŋ i ye a jiibee taamandiroolu meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ, mennu ye Jammeh dictatorship sembentuyandi, wala ka a faasaa bankoo ɲiŋ kaŋ puru a ye loo noo, a ko wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko loo dulaa ɲanta ke la wolu la kuwo la le, a yitandi. A ko what were the factors, muŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le sababuta ka a je ko dictatorship wala marali ɲaa jawoo, a ye loo bankoo ɲiŋ kaŋ, fo wo ye a saabu Yaya Jammeh a tuta bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye maraloo ke jee sanji 22, jumaa ɲolu le be nuŋ a tomboŋ kaŋ? A ko wo bee mu kuu le ti meŋ ɲanta ka seneyaa, a yitandi. A ko wo ɲaama nte la karoo la, Almaami Fandintaalu wo le be diyaamu kaŋ ne. A ko wo ɲaama nte la karoo la, TRRC mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka kuwo ɲiŋ kisikisi baake, ka ɲininkaaroo ke wo fannaa ɲiŋ na, meŋ be dendiŋ political party la, miŋ ye a loŋ ko Jammeh taa mu wolu ti, i ye moolu loo dulaa le ke jee, aniŋ fanaŋ i ye muŋ faasaari siifaa le dii a la, meŋ be dendiŋ a la marali ɲaa jawoo la, a ye meŋ ke bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko even during the impasse, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko politikoo waaliyoo ke be bankoo ɲiŋ kaŋ, daameŋ miŋ ye a loŋ ko president fula sotota bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko ɲiŋ parti kiliŋo meŋ mu APRC ti, itelu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko jamaa be itelu le bulu député buŋo to wo tembeŋ na, a yitandi. A ko wo ɲaama luwaa la siloo la, aniŋ marali kitaaboo la siloo la, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh, i ye a faasaa puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko hani dinkiraa kiliŋ a kana taa jee, a ye tu bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko these are all issues. Ɲiŋ bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a jiki ko TRRC ɲanta ka a jiibee le, i ye kuwo ɲiŋ fanaŋ kisikisi baake, ka a jiibee i be kuu londi noo la kuwo kono ɲaameŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, m maŋ taa recommend na, wala m maŋ taa a fo la ko APRC puru ka i toŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. But I want the TRRC, m be lafi la TRRC ka a kata, ka a je ko APRC ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko dunoo meŋ be i bulu, ko i ye faasaaroo ke marali ɲaa jawoo la, aniŋ Yaya Jammeh bankoo ɲiŋ kaŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ɲiki i kaŋ de, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Jammeh, the political platform, wala nte politikoo la karoo meŋ ye a loŋ ko wo le diyaata a ye, fo a ka loo noo bankoo ɲiŋ kaŋ, ka bankoo ɲini, a ko wo mu kuu le ti meŋ ɲanta ka jiibee kuu ke de, a yitandi. Almaami Fandintaalu a tintindi ka a fo waatoo meŋ na, a ko APRC la ɲaatonkoolu, hani bii wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i tuta balambaayaa yitandi kaŋ atrocities meŋ mu tajireyaa ti, meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ Jammeh la maraloo kono, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta idea meŋ be dendiŋ miiroolu la, puru ka a je faŋ ko diyaamoolu be keeriŋ, ka a je faŋ ko i be a ke noo la ɲaameŋ, mansakundaa doo meŋ ka naa naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i be i daa bula noo la wo to ɲaameŋ, a yitandi. A ko that is an insult. Ɲiŋ mu nendiroolu ti, puru APRC niŋ moo doolu ye kacaa, ka a fo i be kafu noo la mansakundaa doo to ɲaameŋ meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. A mu nendiroolu ti moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto Jammeh la mansakundaa kono, a yitandi. A ko wo ɲaama, I think TRRC, ŋa a miira TRRC de, ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲanta ka a address le, wala ɲanta ka loo dulaa taa kuwo ɲiŋ to le, a yitandi. A ko if they cannot agree, niŋ a tara nuŋ ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te soŋ noo la moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le ko i ye mantooroo soto Jammeh la mansakundaa kono, a ko i maŋ ɲaŋ i hadaɲi la fanaŋ de, Almaami Fandintaalu ye a yitandi. Taal tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko TRRC mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te kuu soobee taa londi noo la, wala i te kuu barakamaa ke noo la, niŋ a tara nuŋ ko the kind of leadership, meŋ mu ɲaatonkayaa siifaa ti miŋ ye a loŋ ko i be wo le kuwo kisikisi la, niŋ a tara nuŋ ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye mantaa beŋo dii wolu la, puru i ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye taamandiroo ke bankoo ɲiŋ kaŋ koteke, a ko i la dookuwo ɲiŋ te nafaa soto la, a yitandi. A ko bari wo bee ɲaama, a kuwo tuta Gambiyanoolu le bulu, puru ka a je faŋ ko i kana soŋ ɲiŋ keeɲaa lombaliyaa siifaa la koteke, puru ɲaatonkoo ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ke i la, komi APRC ye a ke nuŋ ɲaameŋ, Almaami Fandintaalu ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, UDP is worried. UDP mu parti le miŋ ye a loŋ ko, a kuwo ɲiŋ a ye i sunu baake, wala a dunta i la baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, janniŋ TRRC be conclusion ke la, wala i be i la dookuwo ɲiŋ faŋo baŋ na, APRC la executive, meŋ mu i la kunu kumbaalu ti, wolu bi taa kaŋ State House, puru ka kacaa Jammeh be muru noo la naŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ, a ko wo kuwo ye UDP suulaa baake, a yitandi. I ko wo ɲaama a be diyaamu kaŋ reparation na waatoo meŋ na, meŋ mu jusu ɲaburuŋo ti aniŋ ka moolu buluma seyindi. I ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a nana keta High Court judge ti, wala kiiti teelaa ti High Court. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko TRRC la jusu ɲaburuŋo, wala ntuma buluma seyiroo miŋ ye a loŋ ko i be wo le kaŋ, niŋ i be a taamandi la, i ɲanta ka a taamandi moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, aniŋ fanaŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye seedeyandiroo dii TRRC la, meŋ ye a loŋ ko wolu kummaayaata baake, a ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu la kuwo ɲanta ka jiibee de, niŋ i be buluma seyindiroo ke la, aniŋ fanaŋ ko i be a je la fanaŋ ko buluma seyindiroo aniŋ jusu ɲaburuŋo miŋ ye a loŋ ko i be a dii la moolu la mennu ye mantooroo soto Jammeh la mansakundaa kono, a be siki la noo tiliŋo niŋ tooɲaa fanaŋ kaŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, we are expecting that not only, m maŋ tara ka a batu de, wala nuŋ m be meŋ jiki kaŋ, a maŋ ke dammaa moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu victims olu ti, wala mennu ye mantooroo soto Jammeh la mansakundaa kono, bari fanaŋ properly compensated, puru ka moo doolu fanaŋ jusoo ɲabu, dookuu bundaalu, aniŋ fanaŋ political party meŋ je ko UDP siifaa, Almaami Fandintaalu wo le be a fo kaŋ de, meŋ je ko UDP siifaa, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye meŋ prosecute wala ntuma ka i kiitindi, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko reparation ɲanta ka naa wo fannaa ɲiŋ ne la, meŋ mu buluma seyindiroo ti, wala jusu ɲaburuŋo, ka a je faŋ ko ka i la records olu, wala i la taarikoolu ka a bee seneyandi, ɲiŋ moo kuŋ kiliŋolu, mennu ye a loŋ ko i ye wolu incarcerate le, wala ka i soroŋ nuŋ, anduŋ fanaŋ i doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i tojo ka i buutee nuŋ, miŋ ye a loŋ ko buuteeri ɲaa meŋ nuŋ saŋarata nuŋ baake, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, a ye ko Almaami Fandintaalu ko TRRC, i maŋ ɲaŋ ka dunoo ɲika APRC kaŋ, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh sembentuyandi a la keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke nuŋ bankoo kaŋ, a fintita Standard bala. Fintita Standard bala, hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la. Kunting Quranic Institute, ate keta karambuŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be Kunting ne, Sierra North kundoo la. Wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka graduation o ke wo saatee to miŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲontaŋo le ti, wo saatewo to. Bari i ye a fo faŋ, ɲiŋ ne be ke la siiɲaa foloo ti meŋ ye a loŋ ko i be a ke la. Karammoo taaliboolu meŋ bi taa fo moo 64, i be pareeriŋ puru mennu ye a loŋ ko i ye karammoo walla i ye i la karaŋo kumfaa, Alkuraana tankoo aniŋ Kuraana karaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a ke wo saatewo to, i ye a kumfaa, saayiŋ i be pareeriŋ puru ka i ɲarandi i la kayitoolu la meŋ ye a loŋ ko i be a dii la i la, i niŋ a be sayi la i la suwolu kono. Baatala la ŋa moo doo call jee meŋ ye a loŋ ko Sheikh Sanusi Silla, meŋ ye a loŋ ko a be school authority le kono walla alifaalu le kono, mennu be wo karambuŋo to jee, Kunting Islamic Institute. Niŋ ŋa a soto line o to doroŋ, m be a ɲininkaa la kuma kiliŋ fula la, karambuŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne ye ɲiŋ graduation o kummaayandi. Hello? Hello, assalamu alaikum. I be live King FM 94.7. Aywa, bismillah. Cheikh, ŋa a kalamuta Kunting Islamic Institute, ali be pareeriŋ puru meŋ bi taa ko karammoo taaliboolu moo 64, meŋ ye i la karaŋo kumfaa jee, ka i ɲarandi. Muŋ tuma le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne ye ɲiŋ kummaayandi? Ahan kay, tooɲaa le mu, alhamdulillahi rabbil alamin. Aniŋ saaɲaŋ Ibrahima Jara, ŋa tentu aniŋ King FM radio meŋ taa mu jee ti, aniŋ lamerilaalu muumee la bee. Ok. Meŋ be digaamu kaŋ ali ye, wo le mu Sanusi Silla ti. M be digaamu kaŋ kuwo meŋ na, wo le mu, alhamdulillah, n na kotoo maa, n karammoo maa, meŋ keta Ibrahima Dindiŋ Silla ti, a wuluuta ɲaani Kuntiŋ jaŋ ne. Ate faŋ ŋa Alqur'aanoo taŋa kari naani wuccoo kono la South Africa 1994. Alqur'aan taŋoo kabiriŋ a ka a commencé fo ka a futandi a ka yanda kari naani le ma. Ok. A ye a la master degree ke Pakistan, hadiisoo la karoo la, aniŋ sariya londoo la karoo la, aniŋ londi toomaalu. Sanji 11 wuccoo kono la. Kabiriŋ a saata naata ɲaani Kuntiŋ jaŋ, Ala la fondiŋ siraya kaŋ, a naata naa karambuŋ commencé, ka a fo meŋ ye ko Al Ma'hadul Qur'ani Al Karim bi Kuntiŋ. Wo keta 2005. Kabiriŋ 2005 a ka karambuŋo ɲiŋ commencé, moo meŋ ŋa Alqur'aanoo taŋa jee kabiriŋ wo 2005 ka naa bii kaŋ, a si taa noo moo 300 niŋ dondi. Bari niŋ Ala kiita la, inshallah, saama sibitoo, June karoo tili 12, 2021, moo 65 kontoo le be jee, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta certificate o soto la ka a je ko i ye Alqur'aanoo taŋa le, i ye a seneyandi Ala la kiitoo kaŋ. Ɲiŋ Alqur'aana tankoo walla ɲiŋ graduation meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ dulaa to, muŋ ne ye ɲiŋ kummaayandi, muŋ ne mu a la nafaa? Meŋ mu a la nafaa ti foloo foloo ka a je ko Ala la kitaaboo le mu subhanahu wa ta'ala. Aduŋ baaroo te ke noo la misilimeyaa diinoo ɲiŋ kono, meŋ be sabatiriŋ siloo kaŋ, meŋ ŋa a loŋ ko kiilaa niŋ wo le naata, aniŋ sahaaboolu, fo a ye ke Alqur'aanoo la karaŋo le ti, aniŋ Alqur'aanoo la fahamoo, aniŋ saabe maalu la fahamoo. Alqur'aanoo kummaayaa meŋ be wo la karoo la, niŋ ko m be wo bee fo la kibaaroo si baŋ. Bari programoo la kono la, bii siniŋ niŋ Ala kiita la, moo 65, wo le ɲanta finti la. Wo moo 65 be finti kaŋ moo 200, moo 25 le kono la. Meŋ ŋa a loŋ ko wo bee be sabatiriŋ a la karambuŋo to jaŋ ne, meŋ ŋa a loŋ ko a ke la jaŋ ne, boarding le mu. Moo 200, moo 25 le be jee, moo 65, wo le ɲanta kayitoo soto la siniŋ, inshallah. Boarding school, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa karambuŋo to ka taa Alqur'aanoo tanka jee, bankoo kaŋ jaŋ, i siyaata jaŋ, bari moo jamaa ka a fo puru ka taa jee, a ka koleyaa baake, bari i ka meŋ laa moolu kaŋ, school fee, walla puru ka karaŋ, Alqur'aanoo tanka jee, a ka seer baake. Atelu la jee be ɲaadii? M be futa la a kono la domandiŋ, ntelu la jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Kabiriŋ Cheikh Ibrahima hafidahullah, a ka ɲiŋ programoo commencé 2005. Fo ka taa bula bii la, a nene maŋ moo bayi ko a maŋ karambuŋo le joo, moo fanaŋ nene maŋ naa jaŋ a ye a murundi ko a niŋ karambuŋ joo maŋ naa. Saayiŋ teŋ, n si meŋ fo noo doroŋ, ɲiŋ moo 200, moo 25 ɲiŋ kono la, ɲiŋ bee be sabatiriŋ jaŋ ne. Aduŋ saatee fanaŋ kono moo meŋ ka naa, a taata fo moo 65, mennu ka naa luŋ wo luŋ, ka naa darsoo taa ka muru free charge. Tanka dinkiraa ɲiŋ fanaŋ kono la, madrasa fanaŋ be a bulu la jee le, meŋ ŋa a loŋ ko moo 200 meŋ ka naa karaŋ jee, fanaŋ siyaata wo ti. Ok. Wo moo 200 ɲiŋ fanaŋ bee ka bo naariŋ banta saateelu le to, Kuntiŋ jaŋ aniŋ Kuntiŋ daa la saateelu. Karandirilaa meŋ be ɲiŋ karambuŋ fuloo to, Kuraŋ tankoo la karoo la aniŋ madrasa la karoo la, a taata fo moo 14 konto. Ok. I niŋ i la dookuulaalu muumee bee kafoo, kaatuŋ karandirilaalu be kaaɲandiŋ moo 24 le ma. Dookuulaalu be kaaɲandiŋ moo 16. A mununta madarasa ɲiŋ niŋ Kuraŋ tanka dinkiraa ɲiŋ, niŋ i ye a taaliboo bee kafu, a be taa fo taalibi 500 konto. Ok. Yoo, bari i be jookuwo meŋ fo kaŋ, karambuŋo ɲiŋ kabiriŋ a commencé 2005, Ala la deemaaroo kaŋ. A ye karandiroo commencé a faŋ la saaloo le kono la, a maŋ tambi moo 11 konto la, 2005. Moo naata moo ka siyaa ka karandiroo ke le free charge, a buka moo kaniŋ kodi la, moo buka kodi dii a la, Ala la deemaaroo kaŋ. Wo kummaata baake. Kabiriŋ wo kontoo kono la, moolu siyaata, moolu ka karaŋ saaloo kono, saaloo kono naata naa dete, a naata sawu a la kontoo. Ok. Kabiriŋ kontoo to fanaŋ deteta, a naata naa sawu saatee la jaamaŋ baa to jaŋ, naata faŋ ka a la jaamaŋo sotondi a faŋ ye. Alhamdulillah, ka taa fo 2009 saatee moolu le ka a maakoyi, aniŋ banta la saatee doolu minnu be n kaara la, aniŋ n na moolu minnu be taama dinkiraa. Ok. Wolu le ka a maakoyi dindiŋolu samba ɲaato, hani mennu be Angola, i kata kuu baalu le ke jee, buŋ feeroolu mennu loota, moolu la deemaaroo, a keta sembe daŋ ne ti, meŋ si a maakoyi noo meŋ to. Moolu le ye a maakoyi ka buŋo loo, taliboolu be laa la daameŋ, aniŋ domoroolu, moolu le ka a maakoyi wo tumaa to waati niŋ waati. Ok. A ka munta ɲiŋ graduation wo to, a la kummaayaa moo te a yirika noo la. Sooma la a be damuta la, time jumaa la a be damuta la exactly? Aniŋ certificate olu koolaa, fo ɲarandiri feŋo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko ali be i dii la ɲiŋ karaŋo to taliboolu? Haa, sooma la a be kumaasi la, inshallah, soomandaa 7 kononto ka taa fo janniŋ i be a fo la ko 7 4 wulaaroo kaŋ. Luntaŋolu ɲanta naa la le ka bo naariŋ Kombo, diina ɲaatonkoolu, aniŋ moo koteŋolu, aniŋ kibaari bundaa doolu. Ok. Yoo, ɲarandiri feŋolu be jee le, certificate o koolaa mennu be dii la, mennu be ko Alkuraanoolu aniŋ feŋ koteŋolu. Ok. Bari kummaayaa meŋ be a la fo ka taa moo si meŋ fo noo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala la kitaaboo le mu, subhanahu wa ta'ala. Ala ko ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ, a be moo doolu darajoo kutandi la ɲiŋ Alkuraanoo le la, a be moo doolu darajoo jindi la ɲiŋ Alkuraanoo le la. Wo le mu mennu ye Alkuraanoo muta, Ala ko a be wolu le kototandi la, mennu ye Alkuraanoo tu, a be wolu le tu la duuma. Ok. Bari kummaayaa meŋ be jee, meŋ warata baake, wo le mu doroŋ puru n na diinoo ɲiŋ ka a tanka, aniŋ ka diinoo ɲiŋ ka a muta, ka a taa ate le mu n na baluwo ti. A baraka baake, Cheikh Sanusi Silla. A baraka Lamin. Seexoo fanaŋ na nomba be jaŋ ne, niŋ a tara ko ali lafita n si a dii noo. I si a dii on air. A la nomba mu 345. Ok. 7755. 345 77 55, 345 7755. A baraka baake, Sanusi Silla, meŋ ye a loŋ ko a be fo Kuntiŋ, karammoo meŋ i ka a fo a ye ko Kuntiŋ Islamic Institute, ali ye a moyi ko i be graduation baa ke la sooma niŋ a diyaata Ala ye. Kaŋ be ka tenteŋ kibaaroo la, women subjected to rape, incest, should have abortion. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper ko musoolu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le kafuta pour ka ɲoo karandi, comprehensive health education meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ londi lukariŋo la, jaati kendeyaa la karoo la, ka moolu karandi a la. I ko wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, i ko luwaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ konoboo la. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta flexible le la, wala a ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko sooneeyandiroo ɲanta ka tara jee le, i ye a yitandi. I ko Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko musoolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le boyinkaŋ ka i forcé doo laa ɲoo yaa, wala ka munta kanoo be meŋ ye a loŋ ko wo be, kanoo be wolu le teema. Keeɲaa doolu ɲanta ka tara jee meŋ ye a loŋ ko sooneeyandiroo ɲanta ka tara wo fannaa ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari i ko niŋ i ye a jiibee, criminal code, tajirewolu wala i ka kuruŋolu kiitindindi luwaa meŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko konoboo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a maŋ kuu jawoolu ti luwaa ɲiŋ kono, wala luwaa tiɲaa le mu bankoo ɲiŋ kaŋ. Aniŋ bari i ko wo bee ɲaama, Women's Act meŋ ye a loŋ ko wo le musoolu la sartoo ɲiŋ ti, 2010 saŋo, wo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo ye kaŋo dii le, ka a fo de niŋ alihaala fula bi jee, niŋ wolu laata i maarii kaŋ, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si i konoo bondi noo le. I ko a be i kono, niŋ a tara nuŋ ko de i ye a loŋ ko, niŋ harijewo be i la, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i wuluuta, a si mantooroo laa noo i kaŋ ne, i ko bari i si i konoo bondi noo le. Niŋ a tara nuŋ ko fanaŋ, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, diŋo meŋ ye a loŋ ko a be i kono, a ye multiple deformation, wala a ka munta a la mooyaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a mankita le, i si ke noo moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i si i konoo bondi noo le, i ye a yitandi. I ko Fatou Cham meŋ mu senior nursing officer ti, meŋ be Ministry of Health, i ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke, ka a fo de, abortion meŋ ye a loŋ ko wo le mu konoboo ti, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta luwaa nta, wala feŋ ne mu a ti meŋ ye a loŋ ko luwaa tiɲaa le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo ɲaama luwaa ɲiŋ, a ka munta i ɲanta ka juloo yonfandi moo doolu ye le, ka a je ko niŋ i lafita ka i konoo bondi, i si a bondi noo ɲaameŋ niŋ a tara suuloo be jee, a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a yitandi de ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ a ɲanta ka jiibee baake sartoolu la karoo la, ka a je ko de, a te ke noo la ko moo wo moo meŋ ye a loŋ ko wo le ye a konoo bondi, busaroo ɲanta ka laa a kaŋ ne. A ka munta luwaa ɲiŋ, a ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko yonfandiroo ɲanta ka soto fannaa doolu le la, a ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le foroseetoo laa ɲoo yaa, a ka munta wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata harijee soto a kuwo ɲiŋ kono, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wo buka ke ŋaniyoo ti puru i ye harijee soto jee. Wo ɲaama siloo ɲanta ka dii wo moo siifaalu la le, ka a je ko i be i konoo bondi noo la ɲaameŋ, a yitandi. I ko wo bee ɲaama Miss Cham a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi ko research kisisiroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le keta, wolu ye a yitandi ko moo jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko a ka munta half of all unwarranted pregnancies. Moolu mennu ye a loŋ ko jamaa bee kono, taata fo talantee moo, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ka konoo taa, anduŋ i buka lafi puru i ye wuluu, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka i konoo bondi le. Aduŋ niŋ a tara nuŋ ko i ye ɲiŋ konoo bondoo ke, i ka a ke niŋ alihaaloo meŋ ɲaama, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka manee le de. Waatoo doo bi jee, a ka munta a ka taa labaŋ i ye mantooroo la, a yitandi. I ko Cham tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu bankee le, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko unwarranted wala unwanted pregnancy, meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le lafibaliyaa fo ate ɲiŋ harijewo la, and contraceptive methods. A ka munta i be i faŋ tankandi noo la ɲaadii, niŋ i mu keebaa ti, puru ka a je ko harijendiroo ɲiŋ kana ke i bulu. I ko wolu le feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a karaŋ jee, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i be Ministry of Basic and Secondary Education, i be siloo walankee, puru i be kacaa noo la ɲaadii le, aniŋ kibaari taalaalu la, fannaalu meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ fannaa la meŋ ye a loŋ ko wo le mu, ka a je ko i ye konoo soto a tara nuŋ ko i maŋ lafi a la, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ i tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko i ye a fo kibaari taalaalu ye ko ministry la comprehensive health education, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, a ka munta karaŋo lukariŋo, meŋ ye a loŋ ko i be wo le karaŋ, meŋ be dendiŋ jaati kendeyaa la karoo la. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka a dundi bankoo la karaŋo la walaa kono, saayiŋ teŋ i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le mu principal investigator ti, Ministry of Basic and Secondary Education, i ko ate ye a fo Standard ye, ko ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ na kara janjaŋo la, ko ɲiŋ policy meŋ mu ɲiŋ sartoo ɲiŋ ti, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke dammaa ka a mention, wala ka a yitandi ko konoboo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaalu fota ɲoo koo le, bari feŋ ne a ɲanta ka tara jee le, luwaalu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ a specify, wala ka a yitandi jumaa le ɲanta ka i konoo bondi, aniŋ waati jumaa le fanaŋ i ɲanta a bondi la, i ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ medical abortion, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ jaatakendeyaa la karoo la, naata i mantooroo soto jee, puru ka i konoo bondi, aniŋ fannaa koteŋo la, a ko konoboo be dendiŋ wolu le la, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ naata moo harijewta, moo ɲiŋ harijeta, anduŋ a taata scanning na, wala a ye a konoo jiibee de, a ye a je ko dinaanoo meŋ ye a loŋ ko wo le be a kono, niŋ a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a jiitita, a si ke noo feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo si baamaa mantoora noo le, a ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kono bondoo si ke noo le. A ko wo ɲaama faŋ, wo be naa noo le, naata nuŋ ko a maarii ɲiŋ a consenta, wala a la ŋaniyoo yitandi, ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a si a bondi noo le. Bari fanaŋ naata nuŋ ko ite maarii, niŋ i wuluuta a si sababu noo i la saayaa la, a ko wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye tara nuŋ ko i ye sondo, wo ye hakkiloo dii, wala i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye ŋaniyoo dii, wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i si i konoo bondi noo le. A ko if someone is raped, niŋ a tara nuŋ ko i ye moo fura seetoo laaɲooyaa, anduŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ a verify, wala a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta wo pregnancy, wala meŋ ye a loŋ ko wo le wo harijewo ɲiŋ ti, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i lafita ka a tambindi wala ka a bondi, wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ka jiibee le. A ko bari wo bee ɲaama faŋ, a ka munta a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko fannaa jamaalu bi jee, meŋ ɲanta ka koroosi jee de, meŋ be dendiŋ kono bondoo la karoo la, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, New Comprehensive Health Education, meŋ ye a loŋ ko a be jiibeeroo ke la karaŋo lukariŋo la, jaatakendeyaa la karoo la, i ko a be naa la naŋ ka buŋ naŋ karambuŋo la walaalu kono. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko karaŋ walaa doo bi jee meŋ ye a loŋ ko i ko saayiŋ i ye wo buruka le, bari nuŋ to a be keriŋ ne, i ka a kumandi Population and Family Life Study, wala Education, i ka a kumandi POPFLE la. I ko wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ keriŋ. Daa meŋ ye a loŋ ko kuu jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu ka karaŋ wo bukoo ɲiŋ kono. Bari i naata wo jenkendi karaŋ la le. I ko niŋ i ye n na aadoo niŋ n na diinoo la karoo jiibee, wo ɲaama bukoo ɲiŋ moo jamaalu buka kontaani a la kuwo ɲiŋ na. Bari i ko sex education, a si hekatu, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko feŋ meŋ be dendiŋ, a ka munta moo fuloolu teemoo la, a ka mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta wo ka karaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ a be ke kaŋ jee, flame lot of controversy, a ka munta coocoo ka wara baake, sakontumu mennu ye a loŋ ko wolu le be jamaa la karammoo to, i niŋ wo kacaa siifaalu be keriŋ, a ka munta a ka duu baake wo maafaŋo la. Anduŋ wo ye a saabu, i ko deŋ kari dandandiŋ ɲaato, bukoo wala sanji dandandiŋ koomanto, bukoo ɲiŋ i naata a jenkendi karaŋ la, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ i ko the goal, meŋ ye a loŋ ko wo le ŋaniyoo ti, puru ka a je faŋ ko New Comprehensive Health Education, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ karaŋo ɲiŋ na puru ka a ke, a jaatakendeyaa la karoo la, a be mantaa beŋo dii la karammukundiŋolu la, meŋ ye a loŋ ko faŋ, sexually health, meŋ ye a loŋ ko wo le mu sexually health adults ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu, naata kuu be duŋ na i niŋ meŋ teema, i maarii mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be i faŋ tankandi la ɲaameŋ, bari fanaŋ ka kibaaru senuŋo dii i la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ hadamayaa la karoo la, aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ wo fannaa ɲiŋ na. Bari fanaŋ ka a je ko, risk reduction strategies, meŋ ye a loŋ ko wo be ke noo la feeroo ti, i be i faŋ tankandi noo la ɲaadii le, niŋ i niŋ moolu lafita kafu la, i ko wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be karaŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ, i maarii be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i faŋ tankandi noo la ɲaadii le, puru i kana harijee, i ko wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be tara la ɲiŋ karaŋ walaa ɲiŋ kono, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko musoolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko boyinkaŋo keta i la, aniŋ kuu koteŋolu, wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko siloo ɲanta dii la i la, ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si i konoo bondi. A fintita Standard bala. Fintita Standard bala, ŋa futa Yusufa Jube la kibaari taalaa Nelson Manneh fanaŋ ye safeeroo ke ko the civil society organisation, fayee kafoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka election aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taama bankoo kaŋ ka a juubee. I ye kumandiroo ke political party ɲaatonkoolu la, i ko i la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i kanuntewolu ti walla i la supporterolu, i si ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be i karandi la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kumakaŋolu ti i ka mennu fintindi i daa kono. Doolu bi jee faŋ i ka kumoo doolu janjandi meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Angilelu ka a fo meŋ ko false information, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineta ka a yitandi ko de, i ko ɲiŋ false information o, ɲiŋ ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i la kanuntewolu karandi la, meŋ mu i la supporterolu ti. Bari faŋ, kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be a fintindi kaŋ meŋ buka ke tooɲaa ti. Sako rumors walla ŋunuŋunu kuwolu meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ voter registration kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ CSO, meŋ mu social walla civil society organisation ti, i ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋ fo tumoo meŋ na i ye kibaari janjaŋ bundaalu kumandi, ka diyaamu i ye kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le suutee, biriŋ i taata taamantaamaŋo la, biriŋ tili 10 banta meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ voter registration ti bankoo kaŋ taariŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Political parties should continue to sensitize their supporters. I ko political partyolu, i ɲanta continue la puru ka i la kanuntewolu walla mu i la supporterolu, ka i karandi kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲiŋ voter registration o, aniŋ banku diŋolu faŋ in general, puru ka i be a je la tankoo aniŋ kayiroo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲiŋ voter registration o to, wo si continue noo ɲaameŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Political partyolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bankoo kaŋ jaŋ, i ko faŋ, i ɲanta bundaalu yele la meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la official channel ti. I be a je la ko, i si kumakaŋolu walla kumoolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le kafu ɲoo ma, i la supporterolu ka wolu le kafu ɲoo ma. A si tambi nuŋ wolu la, aniŋ i la agentolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i la i tooyaa la ɲiŋ registration centre to taariŋ taariŋ bankoo kaŋ. I be a je la kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le je, meŋ mu irregularity ti, meŋ ye a loŋ ko i niŋ siloolu niŋ sartoolu maŋ taa, walla kuu jawoolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le je, i be a je la ko i si tambi wo siloolu la, meŋ ye a loŋ ko a be ke la official channel le ti. I be a je la banku diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, i bee si a loŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, kuu doolu le meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ voter registration to. Aduŋ bankoo meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatiliŋ meŋ na meŋ mu karata fawo ti, a la credibility walla a la tooɲandiroo, a te ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be wo si tara bambandiŋ waatoo bee la, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ political partyolu de, i ɲanta ke la check, kuu doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta check la ka korosi baake, i la party agentsolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ registration centre to taariŋ taariŋ, i ɲanta i karandi la fanaŋ kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la dookuwo kono, walla i ɲanta muŋ ne ke la, aniŋ i ye londoo senewo dii i la, meŋ ye a loŋ ko i si a loŋ ko de, electoral process, electiono meŋ ye a loŋ ko wo le mu karata fawo ti, a la kuwolu be laariŋ ɲaadii le, aniŋ rulesolu meŋ mu a la sartoolu niŋ luwaalu meŋ be laariŋ a kunna to la, i ɲanta a loŋ na ɲaadii le, aniŋ i ɲanta maa la ɲaadii le, i ɲanta i karandi la wo fanaŋ na, a ye a yitandi kibaaroolu to. Political parties have both a unique role. A ko de political partyolu ye loo dulaa ɲimmaa soto, anduŋ i la interest meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la kuwolu ti, meŋ ye a loŋ wo le mu i la hamoolu ti, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ ɲiŋ karata fayi kayitoo diwo to, aniŋ kuu kotoolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la dookuu kendoo ti, i be a je la a bee si tara laariŋ noo bulu kendoo kaŋ, anduŋ a te moo batandi la, i ye a yitandi kibaaroolu to. IEC aniŋ stakeholders, moo kotoolu meŋ ye a loŋ ko niŋ wolu le daa be dookuwo ɲiŋ kono, wolu bee ɲanta ke la feŋ ti faŋ, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta taamandiroo ke la kuu doolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲiŋ karata fayi kayitoo diwo kono. I be a je la ko kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be taamandiroo ke la, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le sabatita walla wo le ɲanta ke la ɲiŋ voter registration to, a bee si ke noo, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ kamma la, ɲiŋ SOS walla ɲiŋ social walla civil society organisation, i ɲanta tombondiroo ke walla i ɲanta suuteeroo daamaa ke kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko i lafita mansakundaa taamandi wo le ɲaama. Suuteeroo le a be wo le kono wo le, mansakundaa ɲanta continuer la, pour ka environment walla dulaa seneyandi moolu ye meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la ɲiŋ voter registration centre ti. Aniŋ dulaa koteŋolu i be a je la, local government structure, mansakundaariŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be tundoolu kaŋ daa taariŋ, i se i daa jamfandi ɲiŋ karata fayi kayitoo diwo la, aniŋ i kana i daa bula jee, itelu si ke moolu ti doroŋ meŋ ye a loŋ ko i be a facilitate la, a bee si ke noo ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiiɲaata, bari i kana i daa bula a kono, i ko mansakundaa ɲanta wo simfaalu taa la le, i ye wo suutee kuwolu kono. I continueta ka a yitandi ko de, kuu kotoolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta kuu ke la, i la stakeholder meŋ ye a loŋ ko wolu le be daa bi jee, aniŋ moo kotoolu mennu be ko media, kibaari janjaŋ bundaalu, i ɲanta telefonoo dii la ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko de, niŋ i be i la mobile la walla i be i la radio buŋolu to aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ, i be a je la kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke live in programme ti, meŋ ye a loŋ ko moolu ka kumandiroo ke, ka diyaamu kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ electiono kono. I be a je la i kumakaŋ jawoolu aniŋ kuu kotoolu meŋ ye a loŋ ko moolu ka a janjandi, i be a je la i si wolu kuntu noo ɲaameŋ, wolu te taa la foɲo kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. I naata suuteeroo ke kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu constitutional framework, bankoo mara kitaaboo la landiri buloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. Kuu doolu meŋ ye a loŋ ko attestationo be wolu le kono, meŋ mu ɲiŋ seedeyaari kayitoolu ti. I naata suuteeri ke de ka a yitandi ko de, kuu doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ saayiŋ teŋ, Banjul la kuwo doolu la, Banjul la kuwo la, i naata ɲiŋ attestationo meŋ mu seedeyaari kayitoo ti. I ko de, IEC ɲanta ka senandiroo ke kuu doolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ ɲiŋ kono. I be a je la ko de ɲiŋ attestationo, a la process walla a la diiɲaa, ɲiŋ meŋ mu ɲiŋ voters card la attestationo ti, a bee si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ. Niŋ a jarita faŋ, i ye moo doolu fanaŋ sembentuyaa, a si ke noo High Court judgeoo ti baŋ, walla a si ke noo diina ɲaatonkoolu ti baŋ, wolu bee i se kaŋo dii i la meŋ ye a loŋ ko attestationo taamandiriŋ ɲaa. I be a je la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le lafita a la, a si ke noo ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ politikoo la landiri buloo be taa la sila kiliŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. Non-political actors, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu daa te politikoo kono, wolu bee ɲanta ke la feŋ ti faŋ, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu fanaŋ kundi la jee. I be a je la ko faŋ, bari wolu te tara la laariŋ moo kaŋ, wolu fanaŋ si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko attestationo la kuwo, i daa si tara bula duŋ jee, i si a loŋ ne ko, i te a loŋ na ko kaari be ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti, bari wolu daa te politique kuwo kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. Mayor meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, i ye a yitandi kumakaŋolu to. I ko de, equal, a ɲanta ka kuwolu senandi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu semboo ti a danta daameŋ, aniŋ attestationo ɲiŋ na recommendationolu, suuteeroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be a kunna to la, wolu bee ɲanta ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a taamandi la sartoolu la meŋ ye a loŋ ko wolu be laariŋ electiono luwaalu kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kamanda, CSOs meŋ ye a loŋ ko wala civil society organisation ti, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i tententa ke la kumakaŋolu bondi meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ voter registration ɲiŋ, a be taa kaŋ ɲaadii, i la loodulaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake? Yaa, a kummaayaata baake. Ɲiŋ civil society organisation olu, ɲiŋ mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko, wala kafoolu le ti meŋ ye a loŋ ko i la taroo bankoo kaŋ a kummaayaata baake. Mansakundaa niŋ i ko i be siloo bula la, i ka i tilindi, moolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu fayi kafoolu ti, political partyolu niŋ kuu koteŋolu, niŋ i ko i be i daa bula la kuwolu to meŋ ye a loŋ ko i maŋ sembe soto jee, ɲiŋ ka diyaamu a kuwo la. I la dookuwo mu meŋ ti wo lemu doroŋ kuwo kundu niŋ a be taama la bankoo kaŋ, soko banku bee kuwo, a bee ɲanta ke la feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara la luwaa niŋ sartoolu le kaŋ. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko government accused of marginalizing people with disabilities. Ahmad Jadama wo le ye a safee Standard newspaper ko meŋ ye a loŋ ko ate le mu executive director National Organization of Peoples and Orphans. Meŋ ye a loŋ ko faŋ ate le mu alfaa ti kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke moolu la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le lanjuurita, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko wolu mu baayoolu ti. Ko ate le President Barrow la mansakundaa, a ye i tuumi ko mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le mu lanjuuritoolu ti bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye ɲaa laa wolu kaŋ ne, i ye a yitandi. Lamin Mane meŋ ye a loŋ ko i ko a fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a be member le maa ti wala kafudiŋo le maa ti, Gambia Federation of Disabled, mennu ye a loŋ ko wolu mu lanjurutoolu le ti. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye mansakundaa dooyaa baake. Ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko tawulaayaa kono, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaa kaasi moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le lanjurutoolu ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye laahidi ka a fo i ye, a meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ disability bill la, wala luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le be tara dendiŋ lanjurutoolu la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ, i be a landi la dipiteolu ɲaatiliŋo la, bari i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaa laa ate ɲiŋ kayi luwaa ɲiŋ kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama mansakundaa m be wolu le blame la. A secondumaa President Adama Barrow, meŋ ye a loŋ ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu kuluŋ captainoo ti jaŋ, wala kuluŋ ɲaatonkoo ti jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲaa laa ntelu la ɲiŋ luwaa kaŋ meŋ ɲanta laa la dipiteolu ɲaatiliŋo la a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu, we hold the president. President m be wo le muta kaŋ de, ka a konti bo, wala ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le buloo be a kono, puru ka a je ko boyoo meŋ sotota ɲiŋ biloo ɲiŋ na karoo la a yitandi. A ko we register our profound disappointment. Jikilatey baa m be wo le yitandi kaŋ president la, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ disability bill la, miŋ ye a loŋ ko wo le lanjurutoolu la biloo, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka taa dipite buŋo to, i ko Mr Lamin Manneh ye a yitandi. I ko bayiri a fo, a ko minister meŋ ka jiibeeroo ke, a ka munta moolu la keeɲaa la, meŋ mu social welfare ti, a ko Fatou Kinteh aniŋ a la permanent secretary, Rohey Biteye, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye laahidi le ka a fo i ye ko December karoo kono, seruŋ saŋo, ɲiŋ biloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be laa la dipite buŋolu ɲaatiliŋo la. Bari ɲaato domandiŋ ke, i naata a tara ko ɲiŋ ne kumoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo i ye, wala i ye laahidoo meŋ fo i ye ko December karoo kono, a be laa la dipite buŋo ɲaatiliŋo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, dipite saba a ye wo sii le, Lamin Manneh wo le be diyaamu kaŋ de. A ko dipite saba a ye wo sii le, mennu ye a loŋ ko wolu ye a fo a ye le ko social welfare la minister, a seneyandi dipiteolu ɲiŋ ma, ka a fo i ye ko disability bill, miŋ ye a loŋ ko wo le lanjurutoolu la ɲiŋ luwaa ti, miŋ walantu mu bukoo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka laa dipiteolu ɲaatiliŋo la, i ye wo jenkendi kara la, ka a je ko Women Entrepreneurship Bill, meŋ be dendiŋ musoolu la sembentuyaa la ka i maakoyi i la mannankuŋolu la business la karoo la, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye taama wo la, wala i ye wo la kuwo tambindi, i ye ɲiŋ doŋ lanjurutoolu la luwaa, i ye wo jenkendi kara la a yitandi. I ko Mr Manneh ye a yitandi. A ko Minister Fatou Kinteh and the government meŋ mu mansakundaa ti, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta women entrepreneurship, miŋ ye a loŋ ko wo le ka musoolu sembentuyandi, mennu ye a loŋ ko wolu le be julayaa niŋ safaaroo la karoo la, wolu be suulariŋ wolu le la baake. Bayiri faŋ karte fayoo ye a ɲaatiliŋ naŋ ne, i be lafiriŋ musoolu la karte kesoo la, wo le ye a tinna i be wo hataajoo ke kaŋ, ka a je ko wo be laa noo la dipiteolu ɲaatiliŋo la ɲaameŋ. Itelu taa miŋ ye a loŋ ko wo le mu itelu la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a la ndaaroo be laariŋ ɲinnu meŋ kaŋ, wolu ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wolu la luwaa, i ye wo jenkendi kara la a yitandi. A ko they are only interested in securing a second term. I la suuloo mu meŋ ti, wo le i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ne ka sanji 5 fulanjaŋo ke bankoo kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, maŋ tara ka balandi, ka a fo ko entrepreneurship bill, miŋ ye a loŋ ko wo le ka musoolu sembentuyandi i la mannankuŋolu to, puru wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye loo, walantu a ye landi dipiteolu ɲaatiliŋo la. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ bala wo la. Bari saayiŋ nte ye a bondi waatoo meŋ na, wo mu waati le ti miŋ ye a loŋ ko ntelu meŋ ye a loŋ ko mantooroo be laariŋ ntelu kaŋ, a maŋ ntelu fee bo wala wo maŋ ke ntelu la nafaa ti, i ko Manneh ye a yitandi. Mr Manneh ka a tindi ne ka a fo waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee baŋ, lawmakers fail to table the bill. Lawmakers miŋ ye a loŋ ko faŋ, a naata nuŋ ko dipiteolu, ɲiŋ luwaa maŋ landi i ɲaatiliŋo la, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, a ka munta janniŋ ɲiŋ June karoo be baŋ na, ntelu meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta ntelu meŋ ye a loŋ ko a la ndaaroo be laariŋ ntelu le kaŋ, m be finti la siloo kaŋ ne de a yitandi. A ko nte ye n na moolu ŋa i kafundi ɲoo ma le, wala ŋa i mbajoo ɲoo ma le, aniŋ i be looriŋ i be m batu la. Wo ɲaama faŋ ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ kuwolu maŋ taa ɲaama, m bi taa peaceful protest la le, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kayira gerewo ti a yitandi. Wo ɲaama faŋ m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, m maŋ taa permit faŋo ɲini la faŋ, niŋ m bi taa ɲiŋ gerewo ɲiŋ ne, i ko Lamin Manneh ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, m be lafi la duniyaa bee ye a loŋ ko, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye ɲaa laa ntelu kaŋ ne, i ye fatanfansoo le dundi n niŋ moolu teema, i ye ɲaa kaasi ntelu la le, bayiri ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko lanjuruta le a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, m meeta bataariŋ baake, ka a je ko ɲiŋ biloo ɲiŋ, m be a soto noo la dipiteolu ɲaatiliŋo la ɲaameŋ. Ɲiŋ sanji 14 tambilaa, ntelu meeta ɲiŋ kuwo ɲiŋ nooma kaŋ ne a yitandi. A ko biloo ɲiŋ de, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ntelu meŋ ye a loŋ ko mu lanjurutoolu ti, ntelu le taa mu. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ɲiŋ be ke la nafaa, a be ke la nafaa buku le ti moolu ye mennu ye a loŋ ko, wolu le be ɲiŋ duniyaa wala bankoo ɲiŋ kaŋ, be ɲiŋ tembe meŋ na. Hani mennu faŋo maŋ wuluu foloo, niŋ a tara nuŋ ko lanjuroo laata meŋ kaŋ, a si wo maarii fanaŋ maakoyi noo le i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le Lamin Manneh, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye mansakundaa, a ye i tuumi le ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ye ɲaa laa itelu kaŋ ne, itelu miŋ ye a loŋ ko i mu lanjurutoolu ti, kabiriŋ disability bill, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka laa dipite buŋolu ɲaatiliŋo la, i ko hani bii a maŋ landi jee. Ko hani bii a maŋ landi jee. Hani saayiŋ kibaaroo to Kerr Fatou, m be a juubee la daameŋ to, a loŋ ko High Court meŋ mu Banjul la kiiti bumbaa ti. I ko toŋ ye wo le laa, tumoo meŋ na Fatoumata Tuma Njie a ye kumakaŋo samba High Court, ka a yitandi ko de, i lafita i ye toŋo laa PPP kaŋ foloo, janniŋ kuwo be ke la ɲaameŋ. Bari i ko High Court naata soŋ wo kumakaŋo la, saayiŋ teŋ i be toŋo laa la PPP la leadership kaŋ, ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a be tara la jee fo tili 7, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ injunction o walla ɲiŋ toŋo meŋ ye a loŋ ko a be ke la, a be tara la fo tili 7, wo le mu ko de, PPP la ɲaatonkoo saayiŋ teŋ, a kana a faŋo yitandi ko ate le mu PPP ɲaatonkoo ti, anduŋ i be toŋo laa la a kaŋ, walla toŋo be tara la a kaŋ fo tili 7. Wo ɲaama fanaŋ, IEC, i be a fo la i ye ko de, ali kana ɲiŋ suutee meŋ ye a loŋ ko ate le mu PPP la ɲaatonkoo ti saayiŋ teŋ, ali niŋ a kana kuu kafu, ka a yitandi ko ate le mu PPP la ɲaatonkoo ti, i ye wo fanaŋ toŋ. Fanaŋ koteke, i ko PPP la leadership ye toŋo laa i kaŋ ne ko Fatoumata Tuma Njie, i te a bayi noo la patiyo kono foloo, janniŋ kesusiroo be baŋ na. Bari kumoo faŋo ɲiŋ saayiŋ teŋ baŋ, a be kiiti buŋo le ɲaatiliŋo la, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ kontineeta ka a yitandi ko ɲiŋ kumoo, meŋ ye a loŋ ko kunuŋ ne mu i ye a fo, tumoo meŋ na Fatoumata Tumandie, a ye fayiloo samba nuŋ jee walla a ye kalaamiroo ke nuŋ High Court ka a yitandi ko de, ate maŋ kontaani PPP la tombondiroo la meŋ ye a loŋ ko wo le keta. Bari faŋ, a ko ɲaatonkoo meŋ be jee ate maŋ wo suutee, a maŋ ɲaŋ na a faŋ yitandi la ko ate le mu ɲaatonkoo ti. Anduŋ IEC maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ɲaatonkoo suutee la, i niŋ a maŋ ɲaŋ na kuu kafu la, walla i niŋ PPP la ɲaatonkoolu bee maŋ ɲaŋ na kuu kafu la. Bari ate Fatoumata Tumandie, a maŋ soŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le keta jee, a ko tombondiroo keta ɲaameŋ, aniŋ tapaleyaa niŋ nakareyaa le keta. Bari biriŋ kumoo futata High Court saayiŋ teŋ, High Court fanaŋ fele a naata soŋ kumakaŋo ye meŋ ye a loŋ ko wo le mu interim injunction ti. Foloo, i ko ɲiŋ tondiroo be tara laariŋ ɲiŋ ɲaatonkoolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko de, i kana i faŋ yitandi ko itelu le mu ɲaatonkoo ti, IEC kana i suutee, i niŋ i kana kuu kafu foloo, janniŋ kuwo ɲiŋ faŋo, kiiti buŋo be a decide la, walla i be a laa la ɲaa doo ma foloo, i ye a yitandi kumakaŋo la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko Fatou Jawo appointed honorary adviser on strategic communication. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper. Fatou Jawo Manneh, miŋ ye a loŋ ko i ko a faramansaŋta baake Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a lonta ko kibaari janjaŋ le mu. Aniŋ fanaŋ ka jiibeeroo ke moolu la ɲantoo la karoo la. I ko President Adama Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo le appoint walla a ye makaamoo dii a la. I ka meŋ kumandi honorary adviser, miŋ ye a loŋ ko buuɲaa palaasoo le mu de, meŋ be dendiŋ yaamaroo la karoo la. Strategic communication, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ futa ɲoomoo la karoo la, feeroolu mennu ka taama wo to, development, meŋ be dendiŋ yiriwaa la karoo la, aniŋ fanaŋ emerging social and environmental issue, meŋ be dendiŋ moolu teema, wala tuma kaabiiloolu kono kuwolu mennu ka finti jee, aniŋ na dandaŋolu la karoo la, ate le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ buuɲaa palaasoo dii a la, i ka meŋ kumandi honorary adviser, pour a ka president o yaamari wo fannaa la, i ye a yitandi. I ko bari meŋ ye a loŋ ko wo le sutiyaata kuwolu la, wo ye a yitandi de ko Fatou Jawo Manneh, a la ɲiŋ palaasoo meŋ be a bulu, a pro bono duty le mu, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ka dookuwo ke, a tara niŋ ko karifaa joo maŋ tara jee, a ye ko wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu. Anduŋ wo ɲaama Fatou Jawo Manneh, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa a be faasaa la, meŋ be dendiŋ feeroolu la taamandiriɲaa la, futa ɲoomoo la karoo la, aniŋ initiative miŋ ye a loŋ ko wolu le mu bundaa kutoolu mennu be finti la, sakontuma niŋ i naata naŋ a consultative and strong working relationship meŋ be dendiŋ a ka munta, futa ɲoomoo la, wala ka futa ɲoo ma, ka ɲoo kacaa ɲooyaa, ka baadiŋyaa sunkuru moolu teema, meŋ be dendiŋ president la office la karoo la, aniŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke futa ɲoomoo la karoo la, aniŋ dooɲoo koteŋolu mansakundaa kono, a la dookuwo be ke la wo le ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a la effort, wala a la katakuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be maakoyiroo ke la baake, ka a je faŋ ko a be sutiyendiroo ke la baadiŋyaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambiyanolu niŋ, wala meŋ mu Gambia la mansakundaa ti, aniŋ moolu mennu be Gambia banta la, i ka moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la baadiŋyaa, ka a coki aniŋ fanaŋ ka a sutiyandi ɲoo la, a la loodulaa be kummaayaa la wo fannaa fanaŋ na, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama Fatou Jawo Manneh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ interface with community leaders. Waati niŋ waati a si siinoo la aniŋ kaabiila ɲaatonkoolu, wala saatee alifaalu, kafoolu fanaŋ, aniŋ moo kunkiliŋ miŋ ye a loŋ ko suuloo be jee, aniŋ fanaŋ ka a je ka yaamaroo ke, meŋ be dendiŋ na ka aada wala tuma na kaabiiloolu kono, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka finti jee, dandaŋo la karoo la, development matters miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ yiriwaa la kuwo la, pour ka a je faŋ ko, ka kuwo ɲiŋ mara, a kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be moo buloo faa la, aniŋ ka kuwolu baŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka finti na kaabiiloolu kono, i ye a yitandi. Bayiri ko niŋ i ye a jiibee, Fatou Jawo Manneh a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko university doo to miŋ ye a loŋ ko a be Washington DC, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bachelor's degree, a ye wo le soto jee, niŋ i naata international business management na, i ye a yitandi. Miss Jawo Manneh, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko sanji 20 wala meŋ siyaata wo ti, a ye wo ke kibaari janjaŋo la fannaa la, anduŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko experience miŋ ye a loŋ ko wo le londi lukariŋo ti, aniŋ fahaamoo a ye meŋ soto dookuwo la karoo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka yirika noo. I ko bayiri niŋ i ye a jiibee, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko 2014 saŋo, Oslo Freedom Forum speaker, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a keta wo ti. Wo bee ɲaama fanaŋ, Voxfam, wala tuma Novit miŋ ye a loŋ ko wo le mu 2017 Courageous Journalism Award, miŋ ye a loŋ ko moo wakiiliriŋolu, mennu ye a loŋ ko fanaŋ i jusoo benta, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye buuɲaa soto wo fannaa fanaŋ na, i ye a yitandi. Niŋ i ye a jiibee fanaŋ, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kibaari janjaŋo la fannaa la, dandaŋolu la kuwo, musoolu niŋ dindiŋolu la kuwo, kaabiiloo kono aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ye banta la, wolu la kuwo ɲiŋ, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a soobeeyaata wo fannaa la, anduŋ a wakiilita baake meŋ mu Fatou Jawo Manneh ti, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama President Adama Barrow, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i ka meŋ ye a loŋ ko i ko mu retired banker le ti, i ka meŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi Mr. Omari Joiner, i ko wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye wo le ke siirantiyo ti, board miŋ ye a loŋ ko wo le mu alifaa kafoo ti, meŋ be Social Security and Housing Finance Corporation, i ko a ye wo le ke i la siirantiyo ti saayiŋ teŋ, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama fanaŋ, Mr. Bai Ibrahim Cham, miŋ ye a loŋ ko wo mu Director General le ti, GAMWORKS, i ko a ye wo le appoint ka a tomboŋ pour ka ke siirantiyo ti, National Road Authority, meŋ mu NRA ti, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le mu President Adama Barrow, i ko a ye Fatou Jawo Manneh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye palaasi kutu a ye wo le dii a la. Honorary Advisor on Strategic Communication, miŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo le dii a la. What a title, Honorary Advisor. President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko title baa, a ye wo le dii a la, miŋ ye a loŋ ko wo mu buuɲaa title ti, honorable, wala honorary. Buuɲaa title le. Bari ko joo ti jee. I ye wo le fo i ko pro bono, a ka munta jamaalu bi jee, lawyer le ka wo term ɲiŋ understand baake, ŋa a miira wo lem jamaa bi jee ka case ke ka a fo on pro bono basis, miŋ ye a loŋ ko wo lem niŋ i ka case ke niŋ i pareeta, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko they sponsor you wala i ye feŋ dii i la, i buka a reject, bari fanaŋ i buka feŋ fanaŋ ɲininkaa puru i ye a dii i la, puru ka kuwo ɲiŋ ke. Bari ŋa a loŋ mennu ye a loŋ wolu le pro bono loŋ baake, sako mennu mu lawyer ti, they will be able to tell us i ka wo ke nuŋ ɲaameŋ. A ka munta ɲiŋ bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta president o saayiŋ a la yaamarilaa i siyaata baake. Baake, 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 yaamarilaa siyaata, advisor, youth advisor, special advisor, religious advisor, the list goes on. It's creating a lot of employment for the Gambian people, I mean. A ka munta waatoo meŋ bi jee a banta le fereŋ fereŋ, bari janniŋ m be finti la, ŋa ɲiŋ kankulaarolu dii ali la mennu be m bulu jaŋ. Ali Ceesay, Mohamed Ceesay, Bunu Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wolu bee mu Gaaraw diŋolu le ti. I ko i be Gaaraw diŋolu bee kalamuta la meŋ ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ Kombo jaŋ. I ko de, saayiŋ de moo wo moo pareeta puru ka taa voters card taa Gaarawol, saayiŋ i si taa noo jee de, anduŋ a be ke la free le ti, meŋ ye a loŋ ko i te feŋ joo la jee. Transportation o meŋ mu motoo ti, i ye a parendi, meŋ ye a loŋ ko a be bo la jaŋ Tuesday meŋ mu talaata luŋo ti, June karoo tili 15, 2021, a be bo la jaŋ talaŋ 5, wala talaŋ 4 wuraaroo. Motoo miŋ be loo la daameŋ, wo le mu Bundung garage o ti, meŋ ye a loŋ ko a ɲaa be tendiŋ police station o la. Muroo be ke la naŋ July karoo tili 17 le, 2021, ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be a kono. Ɲaa kiliŋ ɲaama talaŋ 4 le mu. I be bo la jee, anduŋ motoo be meŋ ye a loŋ ko wo le be moolu murundi la naŋ, a be loo la daameŋ wo le mu safoo la koridaa bundaa la, meŋ mu Bacho Ceesay ti, Gaarawol jee, meŋ be Kantora District. I ko transportation is free, ka taa ka naa a be ke la free le ti. Dankoroŋ i ye paree puru ka taa carte fay kayitoo taa, meŋ ye a loŋ ko i bi taa la Gaarawol jee. I ko niŋ i lafita kumakoo soto la, ɲiŋ nombalu kumandi 7802356 wala 2399417, 2399417, wala hani saayiŋ 9416601. Hani saayiŋ, kankulaaroo to meŋ ye a loŋ ko i be m bulu jaŋ, Khalifo General meŋ be Libirasu Casamance, i ka a fo a ye Abbas Jabi, a niŋ a doolu niŋ a diŋolu. I ko ɲiŋ ne ko i be jamaa bee kalamutandi la saŋ wo saŋ i ka gammu baa meŋ ke i faamaa ɲolu ye. Ɲinaŋ taa fanaŋ fele i ye luŋo muta de, a be ke la July karoo tili 5 le ti, 2021, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono. Wo ɲaama, i ko i be lafi la ɲiŋ kankulaaroo sindi la Khalifo General meŋ be Libirasu baa to jaŋ, Gambia, Ibun Atalay, i be a sindi la a ma, a niŋ a diŋolu niŋ a doomaa ɲolu bee, i be a sindi la Alhaji wala dimbaa moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu Alhaji Mamadou Lamin la dimbaa moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Sikunda, i be a sindi la wolu bee ma. Bamfa Jabi aniŋ Karawalo Jabi, i be a sindi la i bee ma, i niŋ i doomaa ɲolu bee. I be a sindi la Alhaji Sankun na dimbaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dulaa kiliŋo to. Khalifo General Alhaji Sidiya, meŋ ye a loŋ ko ate be Taslima le, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Ba Seku a niŋ a la doomaa ɲolu niŋ a diŋolu, meŋ be Masembe, i be a sindi la wolu fanaŋ bee ma. Alhaji Karamba, meŋ be Tayba, i be a sindi la ate fanaŋ ma, a niŋ a dimbaalu bee. Alhaji Sankun, meŋ ye a loŋ ko a be Ɲandenka le, i be a sindi la itelu fanaŋ ma, a niŋ a la dimbaalu bee. Khalifo a niŋ a la doomaa ɲolu meŋ ye a loŋ ko i bee be wo dulaa to, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Salimina, meŋ ye a loŋ ko a be Kanjalong, i be a sindi la ate fanaŋ ma, a niŋ a la dimbaalu niŋ a la moo koteŋolu bee, meŋ ye a loŋ ko i be wo dulaa to. I be a sindi la Lawyer Ousainou Darboe, meŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la patiyo ɲaatonkoo ti, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Aniŋ misilimoo be daa wo daa Gambia aniŋ Gambia banta la. I ko saŋ wo saŋ, Khalifo meŋ ye a loŋ ko wo le be Libirasu Casamance, meŋ i ka a fo a ye ko Abbas Jabi, a niŋ a doolu niŋ a diŋolu, i ka gammu baa meŋ ke i la faamaa ɲolu ye, ɲinaŋ taa be ke la July karoo tili 5 le ti, 2021, i ye misilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Hani saayiŋ kankulaari labaŋo to meŋ ye a loŋ ko a be m bulu jaŋ, Grand Seminar, kacaa baa wo ye a loŋ ko a be denna diinoo loodulaa la meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ election meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la teŋ, kayiroo aniŋ tenkuŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu moo bee hamme kuwo ti. I ko i be diina kacaa ke la meŋ ye a loŋ ko a be ke la daameŋ faŋ, wo le mu Tallinding Islamic Institute, meŋ ye a loŋ ko a be Tallinding jaŋ. Mennu be diyaamu la jee, diyaamoo suŋo be ke la meŋ ti, wo le mu kayiroo aniŋ tenkuŋ, ɲiŋ election meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaati laa la teŋ. Diyaamulaalu wo le mu Sheikh Hama Jaiteh, ate be diyaamu la fondinkewolu loodulaa la kayiroo niŋ tenkuŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aniŋ Sheikh Omar K. Danso, ate be diyaamu la activities olu meŋ ye a loŋ ko i ka maamaŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ bankoo kaŋ, i loodulaa kayiroo niŋ tenkuŋ bankoo kaŋ jaŋ. Sheikh Doctor Alhaji Ndur, ate be diyaamu la ɲaatonkoo loodulaa la kayiroo niŋ tenkuŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ fanaŋ, i ko diyaamulaa koteŋo le Musa Jallow, ate fanaŋ be diyaamu la musoolu loodulaa la kayiroo niŋ tenkuŋ bankoo kaŋ jaŋ. Commentator be ke la Sheikh Basiru Dabo le ti, aniŋ Doctor Alieu Jiba, aniŋ fanaŋ Sidi Tarawale, ɲinnu bee be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ diyaamulaalu maakoyi la, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be kacaa kaŋ jaŋ. A be ke la June karoo tili 11, 2021, talaŋ 3 ka taa fo talaŋ 7, Tallinding Islamic Institute, Daraba jaŋ, Tallinding saatewo kono, i ye misilimoo bee buuɲaa to kumandi, ka taa kacaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo bee nafaa la. kayiroo niŋ tenkuŋ, meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ election meŋ ŋa ɲaatilaa la teŋ, i ye a fo i la kankulaaroolu. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye Ala baraka baake ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7 fo dimaasoo, inshallah, ka bo talaŋ 4 ka taa talaŋ 6, ŋa naa ŋa programoo dii ali la Gambian Politics. Janniŋ wo, Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang, Mor Lamin Sène, wo le ka naa kibaaroo dii ali la niŋ suruwaa kaŋo.